ainda. बेटी रब नहीं मुंह तोर बेटी रब सियो जा इधर कबाई भी तो ingan rona kari pada kurnir no kurnir au yukin talan dia au shh sam tak mau nak Tak kira ni, ini sakal kita mau ni makit an. Hilang jak kemai balikan anak. Gua pun dah hanyo nimo. Bro, jepang. Pastor ang ano?